Swastiastu. Om Swastiastu. Dalam program Pasopati kali ini, kami akan membaca Rigveda Samhita Mandala 1, Sukta 3, Mantra 12. Maho arna Saraswati Pracetayati. Katuna Dya Wiswa Wirajati. Kata-kata ilahi ini menggerakkan segala energi sang roh dan kecerdasan. Ia mencerahi kebijaksanaan dari semua pencari kebenaran. Om Santi, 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 Om. Ring titiang, ring sajeroning program, ring sajeroning urusan agama Hindu dan sekaligus Kementerian Agama. Sadurung titiang matur, dugas titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng, Tuaji, PLT, pinaka manggalaning kantor, sané kasumaning titiang. Bukasi, sareng kalih, nggih, semeton sareng sami angga suka duka sané banget tresna sihin titiang. Ring galah kadi mangkin, titiang polih ayahan saking Korluh, nggih, lewat telepon dan juga jadwal, nggih, dados sami mangkin, nggih, ngrangkap tugas. Indik Dharma Wacana sané pacang kawedar, ring galah kadi mangkin duaning galah 5 menit, wantah kramaning sembah. Ratu Ida Dané sareng sami, istilah kramaning sembah puniki sampun diputuskan berdasarkan Lokasaba Parisada taun 91. Nénten malih maosang panca sembah. Nika digaris bawahi. Duaning iraga puniki ring kantor agama pinaka duta, tugasnya niki pinaka fasilitator, otomatis rujukannya nika mangda pasti. Asiki napi kabaosang kramaning sembah. Ring sajeroning kramaning sembah puniki, wénten nak maosang punika ring sajeroning pamargi punika, nggih, pikangkam indik, nggih, lima tahapan sembah. Niki kramaning sembah puniki tak terhingga. Nganutin ring sajeroning pamargin upakara. Yén wénten upakara nyatur, pasti kramaning sembah punika ditambah empat menjadi sembilan. Pasti. Nggih. Aturan main mungkin dan mawinan protokol nika, MC nika sudah punya bayangan. Iki yang ini. Ring sajeroning pamargin kramaning sembah punika, asiki wénten nak maosang ngawit pertama punika adalah sembah puyung. Kaping kalih wénten maosang muspa puyung. Kaping tiga wénten maosang tanpa sarana. Yang terbaru mangkin raris wénten maosang puniki sembah upeti. Ya, jadi, nah niki, ya, kita merujuk kepada sastra. Asiki ring sajeroning pangubah punika patiti gama tirta pawitra. Ini dasar. Yang kedua, lontar panca kramaning sembah. Yang ketiga adalah Siwa Gama. Ini rujukannya. Yén sampun ngicénin Dharma Wesana, rujukannya jelas, gugatannya pasti kecil. Asiki yang paling patut nika manut lontar patiti gama tirta adalah sembah puyung. Nggih. Ten wénten minakadi muspa puyung, duaning muspa wit kata puspa. Puspa artinya bunga. Kalau muspa puyung berarti bunga yang puyung. Wénten nggih. Ini yang ini. Yang pertama, yang kedua, wénten maosang tanpa sarana. Yén tanpa sarana pastika yén cincin punika wénten ring jari-jari, bukak konyo. Nggih, gelang bukak, jam bukak, nika tanpa sarana. Nggih, mawinan muspa sembah puyung. Nggih, sembah artinya keikhlasan. Puyung nika sunia. Puyung nika. Nggih, mawinan wénten Om Atma Tatwatma Sudamam Swaha. Atma Tatwa mencari inti, tatwa inti, atma penyucian daripada atma, mencari inti kedalaman. Yang kedua adalah yang disebut dengan, ya, kepada Surya atau Siwa Aditya, bukan Surya. Duaning wénten perjanjian Ida Batara Siwa. Sisian Ida Batara Siwa sané paling duur Ida Paragayang Surya. Mawinan Surya bergelar Siwa. Siwa Aditya, bukan Surya. Ya, ya. Bukan Raditya, Radit gelap. Ya, gelap. Berarti kalau mau bilang Siwa Raditya, berarti menuju gelap. Aditya, Aditi terang. Ya, niki, mawinan lontar Siwa Gama diberikan kewenangan. Ida Sang Hyang Surya diberikan kewenangan untuk nitinin di mayapada bergelar Siwa Aditya. Kemudian kepada yang berikutnya, Samudaya. Samudaya itu semua. Ya, karena asal katanya sam. Sam itu berkumpul. Makanya dalam lontar Panca Kritia ada bernama Samhara, perkumpulan para atma. Ya, dalam lontar Panca Siwa Kritia. Makanya sam. Ada Odaya tertinggi, dewa berkumpul tertinggi. Makanya disebut dengan Samudaya. Kemudian terakhir, sembah puyung, bukan suksma. Suksma nika bahasa Bali. Karena mantranya Om Dewa Suksma Parama Cintya. Cintya Maha Gaib, Tuhan dari semua Maha Gaib. Ya, inilah yang perlu kita di Kementerian Agama memiliki pondasi kebenaran, boya pembenar. Mawinan tujuan iraga sembahyang punika manut Bhagavad Gita bab, ya, 7 sloka 16, itu disebut dengan Catur Bija Bacante. Ada nak rajin ke Padma karena sakit, rajin ke Padma, setiap hari sembahyang. Itu namanya artah. Yang kedua, ada nak rajin sembahyang pang sugih. Ya, disebut dengan arta arti. Kayak pelangkiran di Pasar Badung. Setiap hari mau kudus dupa. Ya, pelinggih di Catus Pada ngetuh. Yang ketiga, ada orang rajin di zaman politik ke pura-pura. Ya, karena jabatan. Ya, pang ingin jabatan nyang Betara panggil gitu. Ya, maan jabatan sing inget ya Betara gitu. Yang disebut dengan jiniasu. Yang terakhir, tujuan raga sembahyang itu adalah perubahan yang disebut dengan jenani. Makanya raga sembahyang puniki menghidupkan aksara yang ada pada diri kita, yang jumlahnya 16 aksara yang ada diri kita. Sampunang iraga terlambat menghidupkan aksara, Disubaning mati aksara punika diringkes. Artinya, ngelah buku sing taén mabuka, kéwala matutup. Ya, makanya harus dibuka aksara yang ada pada diri. Panca Brahma, Panca Aksara, Tri Aksara, Eka Aksara menjadi 16 aksara. Supaya raga di Bali terkenal ngringkes maleleb. Jadi punika, duaning niki 5 menit, biasanya 2 jam, nggih. Kirang langkung titiang matur, pinaka teduh, nggih, pinaka wantah jagra winungu. Pangéling-éling ring semeton sareng sami. Puputang titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om.